Le matin se lève et déjà, avant même que tes yeux ne s'ouvrent complètement, il est là, ce poids, cette pierre dans la poitrine qui ne porte aucun nom. Tu respires, mais l'air ne descend qu'à moitié. Quelque chose bloque, quelque chose qui n'a pas de forme, pas de visage, mais qui pèse comme si tu avais trahi quelqu'un dans ton sommeil. Tu te lèves. Les gestes sont automatiques. Café, fenêtre. Le monde continue dehors, indifférente à cette marée basse qui tire sur tes côtes. Tu regardes tes mains. Elles tremblent légèrement. Pourquoi? Tu n'as rien fait. Tu n'as blessé personne hier. Tu n'as oublié aucune promesse. Mais voilà, c'est là quand même. Cette sensation d'avoir une dette ancienne, floue, qui n'appartient peut-être même pas à ta vie. Dans le miroir de la salle de bain, tu croises ton regard. Il y a quelque chose derrière tes pupilles, une ombre, comme si quelqu'un d'autre regardait à travers toi. Quelqu'un qui sait, qui se souvient. Mais de quoi? Tu passes de l'eau froide sur ton visage. L'eau coule entre tes doigts comme du temps liquide. Tu aimerais qu'elle emporte cette lourdeur, mais non, elle reste. C'est dans les petits gestes que ça se voit le plus. La façon dont tu baisses les yeux quand on te remercie. La manière dont tu dis pardon pour des choses qui ne sont pas des fautes. Pardon d'être là. Pardon de prendre de la place. Pardon de respirer trop fort. C'est comme si ton corps savait quelque chose que ta tête ignore. Une vérité enfouie sous des années de silence. Le téléphone sonne. Tu sursautes. Ton cœur bat trop vite pour une simple sonnerie. C'est ta mère. Sa voix est douce, mais tu entends autre chose dessous. Une fatigue, une tristesse qui ne lui appartient pas non plus. Elle te demande comment tu vas. Tu dis « bien », mensonge automatique, protection mutuelle. Vous savez toutes les deux que quelque chose ne va pas, mais aucune ne sait quoi. Après avoir raccroché, tu restes immobile. Le silence de l'appartement devient épais, presque solide. Tu pourrais le toucher. Il a la texture de tous les mots jamais dits, de toutes les larmes jamais pleurées. Tu t'assois. Tes épaules s'affaissent sous un poids invisible. C'est comme porter un manteau trop lourd, un manteau qui n'est pas le tien, mais que tu ne peux pas enlever. Dehors, le jour avance. Les gens marchent, parlent, rient. Toi, tu restes avec cette question muette dans la gorge. Qu'est-ce que j'ai fait? Mais la vraie question, celle qui monte doucement des profondeurs, c'est peut-être qu'est-ce qui a été fait avant moi? Qu'est-ce que je porte qui n'a jamais été à moi? Tu fermes les yeux et soudain, elles sont là, debout derrière toi, comme une chaîne silencieuse. Ta mère, sa mère et celle d'avant. Toutes portent dans leurs yeux la même ombre que tu vois dans les tiens. C'est une transmission sans mots, un héritage qui ne figure dans aucun testament. Ta grand-mère, tu te souviens d'elle. Ses mains toujours occupées, tricotées, cuisinées, nettoyées, jamais immobiles. Comme si l'immobilité risquait de laisser monter quelque chose qu'elle avait appris à maintenir sous la surface. Elle souriait, oui, mais c'était un sourire de garde, un sourire qui protégeait un secret. Un jour, tu avais 7 ans peut-être, tu l'avais trouvée pleurant dans sa cuisine, silencieusement. Les larmes coulaient pendant qu'elle épluchait des pommes de terre. Tu avais demandé pourquoi. Elle avait essuyé son visage avec son tablier et dit « Ce n'est rien ma petite, juste de vieilles histoires ». Mais tu avais senti, les enfants sentent ces choses-là. Cette tristesse n'était pas juste vieille, elle était vivante, elle respirait dans la maison comme un fantôme familier. Ta mère, elle, ne pleurait pas, elle serrait les dents. Tu la voyais parfois debout devant la fenêtre, le regard perdu vers quelque chose que toi seul ne pouvais pas voir. Quand tu lui demandais à quoi elle pensait, elle secouait la tête et retournait à ses occupations. Mais tu savais qu'elle portait quelque chose de lourd, quelque chose qui n'avait pas de nom. Et maintenant c'est ton tour. Tu portes leur silence, leur chagrin non pleuré, leur pardon jamais demandé. C'est inscrit dans tes cellules comme une mémoire d'eau. Tu n'étais pas là quand ça s'est passé, mais ton corps se souvient. Il se souvient de la honte de ta grand-mère, de la colère avalée de ta mère, de toutes ces femmes qui ont dit « ce n'est pas grave » quand c'était grave. C'est une loyauté étrange, invisible. Tu leur es fidèle en continuant de porter. Comme si lâcher cette culpabilité, c'était les trahir, les abandonner, rompre le pacte silencieux qui vous lie. Alors tu continues, tu te lèves chaque matin avec ce poids. Tu traverses tes journées en demandant pardon d'exister. Parfois, la nuit, tu rêves d'elles. Elles sont assises en cercle. Elles ne parlent pas, mais tu comprends. Elles attendent. Elles attendent que quelqu'un brise le silence. Que quelqu'un dise enfin « ce n'était pas notre faute ».
Mais personne ne parle. Le silence continue, génération après génération. Tu comprends maintenant, cette culpabilité n'est pas née avec toi. Elle t'a été transmise comme on transmet un prénom, une recette, une façon de plier les draps. C'est l'héritage invisible des femmes qui ont dû survivre en s'excusant d'être. Et toi, sans le savoir, tu perpétues la tradition. Tes mains connaissent les gestes par cœur. Dire oui quand tout en toi crie non. Sourire quand tu voudrais pleurer. Te faire petite, si petite, pour ne déranger personne. C'est une danse ancienne que ton corps exécute sans que tu aies besoin d'y penser. Comme si tes muscles avaient leur propre mémoire. Ce matin, au travail, on t'a demandé de rester plus tard. Encore. Tu as dit oui, bien sûr, pas de problème. Les mots sont sortis avant même que tu puisses réfléchir. C'est toujours comme ça. Ton corps répond avant ta conscience. Il obéit à une loi plus ancienne que ta volonté. Une loi qui dit « sois utile ou disparais ». Tu regardes tes collègues partir. Ils ne s'excusent pas, ils ne se justifient pas. Ils prennent leur manteau et s'en vont. Toi, tu restes. Tu restes parce que c'est ce que tu as appris. Rester, servir, compenser quelque chose que tu ne peux pas nommer. C'est inscrit dans la courbe de ton dos qui se penche trop souvent, dans tes épaules qui portent les sacs des autres. À la maison, c'est pareil. Tu anticipes les besoins avant qu'ils soient exprimés. Tu devines les désirs avant qu'ils soient formulés. C'est une vigilance épuisante. Tes antennes sont toujours dehors, captant les moindres variations d'humeur autour de toi. Un froncement de sourcils et tu cours réparer. Un soupir et tu cherches ce que tu as fait de mal. Cette hypervigilance, c'est ton héritage. Les femmes avant toi l'ont développée pour survivre, pour naviguer dans des mondes où leur place n'était jamais assurée, où leur valeur dépendait de leur capacité à ne pas déranger, à se rendre indispensable tout en restant invisible. Et toi, tu continues, sans même savoir pourquoi. Tu donnes jusqu'à ce qu'il ne reste rien. Ton temps, ton énergie, ton espace. C'est comme si tu payais une dette dont tu ne connais pas le montant. Chaque sacrifice est un acompte, mais la dette ne diminue jamais. Elle grandit même. Plus tu donnes, plus tu sens que tu dois donner. Le soir, épuisé, tu t'assois enfin. Mais même là, tu ne t'autorises pas le repos complet. Tu gardes une partie de toi en alerte, prête à bondir si on a besoin de toi, prête à t'excuser si tu prends trop de place sur le canapé. C'est fou comme tu peux te faire petite, comme tu peux disparaître tout en étant là. Parfois, une voix en toi se révolte, elle voudrait dire non, elle voudrait prendre sans demander, elle voudrait exister sans s'excuser. Mais aussitôt, la culpabilité revient, plus forte, plus lourde, comme une vague qui te rappelle à l'ordre, qui te dit « n'oublie pas ta place, n'oublie pas ce que tu dois ». Mais que dois-tu exactement? À qui? Pour quelle faute jamais commise continues-tu de payer? Ton corps le sait peut-être, mais il garde le secret. Il continue sa danse, les mêmes gestes, les mêmes sacrifices, génération après génération. Et si tu t'étais trompé depuis le début? Cette pensée arrive doucement, comme une aube hésitante. Elle se glisse entre deux respirations, entre deux battements de cœur. Et si toute cette culpabilité n'était pas une punition, mais un reste d'amour? Un amour ancien, déformé par le temps et la douleur, mais un amour quand même. Tu t'arrêtes au milieu de ton geste. La tasse de thé reste suspendue entre la table et tes lèvres. Quelque chose vient de bouger en toi, comme une plaque tectonique qui glisse après des années d'immobilité. C'est subtil, presque imperceptible, mais c'est là, une fissure dans la certitude. Tu n'as rien à réparer. Les mots tombent dans ton esprit comme des pierres dans l'eau calme. Ils créent des cercles, des ondes qui se propagent. Tu n'as rien à réparer. Mais alors, pourquoi ce besoin constant de racheter, de compenser, de payer pour des crimes que tu n'as pas commis? La réponse monte lentement des profondeurs. C'est l'amour. L'amour déformé des enfants qui prennent sur eux la douleur de leurs parents, qui se rendent coupables pour que papa et maman puissent rester innocents, qui portent le fardeau pour que la famille survive. C'est ça ta culpabilité, un acte d'amour fossilisé. Tu repenses à ta mère, à ses silences. Tu comprends maintenant qu'elle aussi portait par amour, par loyauté envers sa propre mère, et ta grand-mère avant elle,
chacune croyant protéger l'autre en gardant le silence, en continuant de porter. C'est une chaîne d'amour tordue, un amour qui s'est perdu en route et qui est devenu fardeau. Mais l'amour véritable ne demande pas de sacrifice permanent. Il ne réclame pas que tu t'effaces, il ne te condamne pas à une vie d'excuses. L'amour véritable te veut entière, vivante, libre, même libre de ne pas porter les douleurs des autres. Cette révélation te secoue. C'est comme si on avait allumé une lumière dans une pièce que tu croyais connaître. Tout prend un sens différent. Ta culpabilité n'est pas une preuve de ta méchanceté, c'est la preuve de ton amour, un amour d'enfant qui a mal compris son rôle, qui a cru qu'aimer, c'était porter, qu'appartenir, c'était s'excuser d'être. Les larmes montent, pas des larmes de tristesse, des larmes de reconnaissance, de soulagement, comme si ton corps comprenait avant ta tête, comme s'il savait déjà ce que ton esprit découvre à peine. Tu n'es coupable de rien. Tu as juste aimé de la seule façon qu'on t'a apprise, en portant, en t'excusant, en te faisant petite. Mais peut-être qu'il existe une autre façon d'aimer, une façon qui ne demande pas que tu disparaisses, qui ne réclame pas que tu portes les fantômes des autres, une façon d'aimer qui te permet d'exister pleinement, sans excuse, sans dette, juste toi, entière et légitime. La tasse de thé a refroidi dans tes mains, mais quelque chose s'est réchauffé en toi, une possibilité, fragile encore, mais vivante. Jung disait que ce que nous ne rendons pas conscient nous revient comme destin. Cette phrase tourne dans ta tête comme une clé cherchant sa serrure. Et soudaine, elle trouve. Elle ouvre quelque chose que tu avais toujours senti mais jamais compris. Cette culpabilité qui te hante, elle n'est pas un hasard. Elle est ton destin, tant qu'elle reste dans l'ombre. Tu vois maintenant le mécanisme, comment cette culpabilité inconsciente crée ta réalité, comment elle attire les situations où tu dois t'excuser, les relations où tu portes plus que ta part, les moments où tu te sens fautive sans raison. C'est comme si la vie conspirait pour confirmer ce que tu crois secrètement, que tu as une dette à payer. Mais la conscience change tout. Quand tu regardes cette culpabilité en face, quand tu la nommes, elle perd son pouvoir de créer ton destin. Elle devient juste ce qu'elle est, une vieille histoire, une mémoire qui n'est même pas la tienne, un fantôme familial qui s'est trompé d'adresse. Tu comprends pourquoi les femmes de ta lignée ont répété les mêmes schémas, pourquoi elles ont toutes porté ce poids invisible. Ce n'était pas de la malchance, c'était le destin créé par l'inconscient, la culpabilité non reconnue qui revenait génération après génération sous forme de vie rétrécie, de voix étouffée, de rêves abandonnés. C'est vertigineux de réaliser ça, de voir comment l'invisible gouverne le visible, comment ce qu'on ne dit pas crie à travers nos vies, comment ce qu'on ne pleure pas se transmet aux enfants. La psyché n'oublie rien, elle garde tout, et ce qu'elle garde dans l'ombre finit par diriger la danse. Mais voilà, tu es en train de rendre conscient, en ce moment même, en lisant ces mots, en reconnaissant cette culpabilité, en la sortant de l'ombre. C'est un acte révolutionnaire dans l'histoire de ta lignée. Tu es la première à regarder le fantôme en face, à lui demander son nom, à questionner sa légitimité. Et le fantôme vacille. Il n'a pas l'habitude d'être vu. Il préfère l'ombre, où il peut grandir, se déformer, devenir monstrueux. Mais sous ton regard conscient, il rapetisse. Il redevient ce qu'il a toujours été. Une douleur ancienne qui cherchait la guérison. Une blessure qui voulait être reconnue. Un chagrin qui avait besoin d'être pleuré. Tu sens quelque chose bouger dans l'architecture invisible de ta vie, comme si des murs tombaient, des murs que tu ne savais même pas être là. L'espace s'ouvre, l'air circule différemment. C'est subtil mais réel. La conscience a commencé son travail de libération. Le destin n'est pas écrit dans la pierre, il est écrit dans l'inconscient. Et l'inconscient peut être éclairé, transformé, guéri. Ce que tes grands-mères n'ont pas pu faire, tu peux le faire. Ce qu'elles ont dû porter, tu peux le poser. Ce qu'elles ont transmis dans l'ombre, tu peux le transformer en lumière. C'est ton pouvoir, le pouvoir de la conscience, le pouvoir de celle qui ose regarder, qui ose nommer, qui ose briser le cycle. Tu n'es plus prisonnière du destin familial, tu deviens l'auteur de ta propre histoire.
Elle monte maintenant. Cette colère que tu as toujours su être là, mais que tu n'as jamais laissé respirer. Elle monte de ton ventre comme une lave ancienne, chaude, vivante, légitime. Toutes ces années à dire « ce n'est pas grave », toutes ces fois où tu as souri en avalant ta rage. Elle veut sortir maintenant. Elle veut enfin exister. Tais-toi. Cette voix dans ta tête, tu la reconnais. C'est la voix de toutes les femmes qui t'ont précédé. Sois sage, ne fais pas de vagues. Une femme bien ne se met pas en colère. Mais tu n'es plus sûr de vouloir être une femme bien. Pas si ça signifie mourir étouffé par ta propre rage. Tu serres les poings, tes ongles s'enfoncent dans tes paumes. La douleur est presque un soulagement. Au moins, elle est réelle. Au moins, elle t'appartient. Pas comme cette culpabilité fantôme, pas comme cette dette imaginaire. Ta colère, elle, est vraie. Elle a des raisons, des milliers de raisons. Colère contre quoi? Contre qui? Contre ce système invisible qui t'a appris à t'excuser d'exister. Contre les générations de femmes qui ont transmis leur silence comme un héritage empoisonné. Contre toi-même aussi, pour avoir accepté si longtemps, pour avoir cru que c'était normal, pour avoir perpétué la tradition. Mais surtout, colère contre cette immense injustice, avoir porté la culpabilité des autres, avoir payé pour des fautes pas commises, avoir vécu rapetissé pour que d'autres puissent prendre toute la place. C'est une colère juste, une colère saine, une colère qui dit « ça suffit ». Tu veux crier, hurler, briser quelque chose, mais même maintenant, quelque chose te retient. La peur du jugement, la peur de devenir hystérique, folle, tous ces mots qu'on utilise pour faire taire les femmes en colère. Mais peut-être que la folie, c'est justement de ne jamais se mettre en colère, de tout accepter, de tout porter. Alors tu laisses monter, un peu, pas tout d'un coup, c'est trop d'années de rage compressée. Mais tu la laisses exister, tu la laisses prendre sa place dans ton corps. Elle fait mal, elle brûle, mais c'est une brûlure qui nettoie, qui purifie, qui dit « je suis vivante et j'ai le droit d'être en colère ». Cette colère, c'est ta force qui revient, c'est ton territoire qui se redessine, c'est ta voix qui se cherche. Elle est maladroite encore, elle tremble, elle hésite entre le murmure et le cri. Mais elle est là, après toutes ces années de silence, elle est là. Tu respires profondément. Ta poitrine se soulève et s'abaisse comme une mer agitée. C'est normal, c'est le mouvement de la vie qui reprend, qui refuse désormais d'être contenu, d'être poli, d'être convenable. La vie est sauvage, ta colère aussi, et c'est parfait comme ça. Dans cette colère, il y a un message clair. Tu vaux mieux que ça, tu mérites mieux que cette vie d'excuses permanentes. Tu as le droit d'exister pleinement, sans te justifier, sans payer pour les autres, sans porter leurs fantômes. Cette colère, c'est ton âme qui reprend ses droits. Quelque chose lâche, tu le sens physiquement, comme un nœud qui se défait dans ta poitrine, un muscle qui se relâche après des années de tension. C'est doux et douloureux à la fois, comme le sang qui revient dans un membre engourdi. Ton corps comprend avant ta tête, ce n'est pas à toi. Ces années passées à payer pour appartenir, à t'excuser pour être aimé, à te faire petite pour avoir ta place. Ton corps s'en souvient. Chaque cellule porte la mémoire de cet effort constant, de cette vigilance épuisante. Mais maintenant, il comprend. Il peut arrêter. Il peut enfin arrêter de porter. Tu pleures. Des larmes différentes cette fois. Pas des larmes de tristesse ou de rage, des larmes de soulagement. Comme si ton corps évacuait des années de tension, de culpabilité stockée, de peur accumulée. Ça coule. Tu laisses couler, sans retenir, sans t'excuser, juste laisser sortir. Tu n'as rien à réparer. Cette vérité s'installe en toi, doucement, profondément. Tu n'as jamais eu de dette. Tu n'as jamais eu à racheter quoi que ce soit. Tu as juste été une enfant qui a pris sur elle pour protéger ce qu'elle aimait. Une enfant qui a cru que c'était ça l'amour. Porter, compenser, s'effacer. Mais l'enfant peut grandir maintenant. Elle peut apprendre une autre façon d'aimer. Une façon qui n'exige pas le sacrifice de soi, qui ne demande pas de disparaître, qui permet d'exister pleinement tout en aimant pleinement. C'est possible. Tu le sens dans tes os. C'est possible.
Tu te redresses, lentement, vertèbre par vertèbre, comme si tu apprenais à porter ton propre poids pour la première fois. Juste le tien, pas celui des autres, pas celui des générations passées, pas celui des fantômes familiaux. Juste toi. C'est étrangement léger, plus léger que tu ne l'aurais cru. Tes épaules se détendent, ta mâchoire se desserre, tes mains s'ouvrent. Tout ton corps apprend à ne plus être sur la défensive, à ne plus anticiper la faute, à ne plus se préparer à l'excuse. C'est un apprentissage, ça prendra du temps, mais ça a commencé. Tu regardes tes mains, ces mains qui ont tant donné, tant porté, tant servi. Elles peuvent faire autre chose maintenant. Elles peuvent prendre, recevoir, caresser sans s'excuser. Elles peuvent juste être des mains, pas des outils de réparation permanente. C'est vertigineux cette liberté nouvelle. Parfois, la vieille culpabilité revient, par habitude, par réflexe. Mais tu la reconnais maintenant. Tu lui dis « Je te vois, je sais d'où tu viens, mais ce n'est plus nécessaire. Tu peux partir. » Et doucement, elle s'éloigne, comme une marée qui se retire. Tu n'es plus l'enfant qui doit sauver sa famille. Tu n'es plus la femme qui doit racheter les fautes ancestrales. Tu es juste toi. Avec ton histoire, oui, mais plus prisonnière de cette histoire. Libre, libre de créer autre chose, libre d'aimer autrement, libre d'exister sans excuse. Le soleil se couche, tu es debout devant la fenêtre. La même fenêtre où ta mère se tenait, où ta grand-mère regardait au loin. Mais quelque chose a changé. Tu ne cherches plus dans l'horizon les réponses à une culpabilité sans nom. Tu regardes juste le ciel qui se colore, qui existe comme toi. Tu n'as rien à réparer. Ces mots ne sont plus une révélation. Ils sont devenus une évidence, une vérité installée dans tes cellules. Tu n'as rien à réparer parce qu'il n'y a jamais rien eu de cassé en toi. Juste des blessures mal placées, des douleurs qui ne t'appartenaient pas, des histoires que tu as prises pour tiennes. Tu penses aux femmes de ta lignée, avec tendresse maintenant, sans colère. Elles ont fait ce qu'elles pouvaient avec ce qu'elles savaient. Elles t'ont transmis leur culpabilité comme on transmet un bijou de famille, sans savoir que c'était un fardeau, en croyant te protéger, te préparer, te faire appartenir. Mais tu peux les libérer aussi. En te libérant, tu les libères. C'est ça le miracle de la conscience. Elle ne guérit pas que celui qui regarde, elle guérit en amont et en aval. Elle envoie des ondes de libération à travers le temps, vers celles qui t'ont précédé, vers celles qui te suivront. Tu poses ta main sur ton cœur, tu sens battre la vie, ta vie. Pas celle qu'on attendait de toi, pas celle qui rachète ou qui compense, juste ta vie, unique, légitime, suffisante. Tu n'as plus besoin de la justifier, de t'excuser de la vivre, de payer pour avoir le droit d'exister. Et si ton pardon, c'était de te relâcher, pour la première fois, dans tes propres bras. L'image te traverse, toi, te prenant dans tes bras. Pas pour consoler une faute, pas pour apaiser une culpabilité, juste pour dire « tu es là, tu as le droit d'être là, exactement comme tu es, avec tes ombres et tes lumières, tes forces et tes fragilités, entières. » Tu fermes les yeux, tu croises tes bras sur ta poitrine, doucement, tendrement, comme on berce un enfant qui a eu peur, comme on accueille quelqu'un qui revient de loin. Tu te berces, tu te pardonnes, de n'avoir rien à te pardonner. Tu t'accueilles dans ta propre innocence retrouvée. Les larmes coulent encore, mais ce sont des larmes de retrouvailles. Tu te retrouves, après toutes ces années passées à être l'ombre de toi-même, l'excuse de toi-même, la culpabilité de toi-même. Tu te retrouves, simple, vraie, vivante. Demain, tu te lèveras différemment, pas transformée du jour au lendemain, mais différente, avec dans le corps cette nouvelle certitude, tu n'as rien à réparer. Tu peux juste vivre, aimer, créer, rire, pleurer, être, sans excuse, sans dette, sans fantôme. C'est ça ta libération. Pas un grand geste dramatique, pas une révolution bruyante, juste ce relâchement profond, cette paix qui s'installe, cette évidence simple. Tu es innocente, tu l'as toujours été, et maintenant, enfin, tu le sais.